fuck is there for what? Say again, I'm not hear you before. Who the fuck is Shin? Yeah, you Oh, heard. who the fuck is Shin? Yeah. Yeah. Oh, I don't know who I'm just. Oh, maybe he got some. I'm Is he just part learn of a full for blood? the way. We just need to you be honest to us, like who is he on problem. Yeah. Listen to your favorite Chiquitita. Who is he? On full blood. I don't know who. You don't know about him? Hey, stop Yeah, lying, bro. maybe he got and just local on the four block who. He just Man, local. you Yeah, just tripping, bro. local You who. tripping. I tripping, Oh, I'm man, for gonna lie, real. man. I'm You gonna lie, tripping, man. bro. I'm Hey, don't play with bro. us, I'm gonna lie, okay? man. Nah, you play with us, bro. He You play got with us. just local food. He just local food. No member on the Nah, four block man. food. He just local, Yo, huh? stop telling us a Just bullshit, man. local. What you I mean Man, ain't I'm talking gonna local? lie, shit, man. man. I'm gonna lie, man. What the fuck are you, man? I'm not kidding, man. I'm If he serious. just local, like how the hell he got so damn thing to burn mi hermano's tattoo, fato? He's acting like a tough guy. He acting like he's someone. He just trash. He's just local. How the hell he can be acting like a motherfucking puta mierda, la person that really important? He just a trash, fato. As you said, he just locals. Who the fuck Yeah, is she? man. I post, bro. Yeah, he got a circle on the four block food. I don't know about he got he make problem on the area food. I don't know about that shit. He just look how well, Shoot, man. You say you for shoot. blood and you don't know. You be just ling. What Shoot. the fuck? Actually, you say fucking a bullshit, mama. Listen to me. If you make it clear, real quick, just being honest to us, like who is he in problem? He got just local food. I'm gonna lie. Stop playing, bitch. You play with us. But on the fucking Like, camping lot. like this, bro. He part from Forblast, right? How the fuck you don't even know But him? he is your own family, right? Yeah. Okay. Or he just You don't know? on apartment food. He just living on the apartment food. Mm. Don't Okay. check him on the four block. Okay. But Okay. he's part of yours, right? Yeah. He acting like he really like a big homie. He acting like a big Yeah. dude. Like he ever living in Los Santos longer than me. He just a newcomer that I just met like a 2-3 days ago. I never met him and suddenly he burned my fucking hermano's tattoo just because he didn't get me number. He was out of nowhere coming to me place, to me hermano's tattoos, asking about me my fucking problema with the Gane, with the DSG. And then at the end of the conversation, he was asking for me number. And I didn't give a shit about my number, and he was getting mad. After he was getting mad, I don't know how the hell that he calling out a lot of motherfucking motorcycle club to mi hermano's tattoos. To burn mi hermano's tattoos. And burn So it's not mi carnales. Like, Hmm? on the four block is a motorcycle club. On the four block. He gonna invite the motorcycle club and the make problem. They make the problem. It's not four block and the make a problem on the area. That's what he did. He called motherfucking MC, but I don't know what MC was it. But that MC's looks like the MC is sucking his dick, you know? That MC following everything that he said, like that motherfucking MC just keeps sucking his motherfucking local's dick. What the fuck? Look, I don't want to make it any further. He's a part of Full Blood.
since we have some kind of problem back in the days, and this case is the worst case that I ever made. This is unforgivable. Your locals burned mi hermana status. Bama, Yes. do your shit. Do it, do it. Oh, Back off. Ya, Polen, do it. what you wanna do? Ya aku keram ini. What's that shit called? What the fuck? What you want to do for? No worries. I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. What I do? We're not gonna hurt you, but her. But Alabama Oh, bam. gonna do. what Alabama done? do it. Alabama don't do that for us. Valerie, Hey, don't do to me. What the fuck? do it Hit that shit, motherfucker. again. Stab them till you down. Be close. Hit that shit, motherfucker. Bitch ass ling. I don't wanna touch the motherfucking sin. Shit, man. Yeah. Listen. I don't know if you're lucky enough to wake up or not. But if you're lucky enough to have another life, tell that bitches to be motherfucking acting tough Chinese guy. Don't ever mess with the Dashioso. Motherfucking acting 18 did it, Fatu. Bring him. Bring him. Say to that bitch ass Ling. Keep learning, bitch. Hey, take a picture though. Take a picture of him first. Yeah. Picture though. Hey. Come on, come on. I can't take a Let picture. him know, let him know. Come on, Take a picture. Come on, behind. Duduk aja, share di sini. Ini dramatis banget dah. You bro, come on bro. Kepala di badan, gitu ya, di tangan Yo, kiri Ciu. dan ke kanan. Ini Dok, gimana, Dok? Habis digebukin nih, Sir. Ya, masalahnya nggak ada luka. Telah meninggal dunia. Dok. Oh, Serius, Dok? Dok, iya. Dok, yang benar dok, jangan memang gitu Dok lah, ini Dok. nggak benar kan dok? Coba kasih pertolongan yang Mohon yang maaf. lebih bagus Enggak. dok. Saya Nggak, sudah jangan. melakukan yang terbaik buat saya, tapi emang kabar ini harus saya sampaikan. Bahwasannya Tiga lagi. meninggal. Jadi atas nama Sikwan ya. iya, Sikwan. Udah meninggal kocak. Sikwan pada jam 12.37 waktu Indonesia Barat dengan tenang. Itu. Siu. Gak mungkin banget, gak mungkin lah. Kami dari RS Motion Life Hospital, Life Hospital I need treatment. turut berduka cita dan memohon maaf jikalau dari pelayanan kami ada yang kurang. Tapi Silakan. ini masa sih dok, serius lah dok mas. Iya. Silakan mungkin untuk melihat Nangis sih nangis. melihat pasien untuk terakhir kali. Kita flip. Oke. Sebelumnya sih memang kaget, ya kan. Yang penting jujur gak bisa tenang, tapi di situasi terkini, jujur kita harus benar-benar ngedepanin pemikiran yang jernih. Gua tahu, gua pribadi sendiri udah pengen langsung angkat strap dan pergi ke 18 buat ngebabi buta, dan menurut gue itu adalah hal yang useless dan gak bakal ketemu key point-nya gitu. Karena gini, menurut kita masih blind aja sih, masih buta ya kan. Kita nggak tahu either it's dobrak yang memang beneran bunuh seperti ucapannya Gane, yang dimana mereka tujuannya buat ngedu domba 18, atau memang betul dikatakan dobrak bahwasanya 18 yang bunuh. Nah makanya dari itu kita gak mau kan ya kan pergi dan ngebabi buta kepada orang yang salah. Maka dari itu first step-nya adalah kita harus ngerajut cerita dulu.
Nah, untuk pertama-tama jujur gue pengen POV orang yang paling pertama banget ya kan sama Siu, sampai akhirnya nanti gue pengen denger Flip ngomong tentang siapa gitu di balik ini. Boleh deh, siapa yang mau cerita duluan? Kalau misalnya yang jemput di DSJ tuh gua, Ahmir. Jadi gue ditelepon sama Matthew. Terus Matthew bilang ini ada net 18, dia nganter orang pingsan ke hut gua. Katanya ini anak Four Bloods, coba jemput Ci katanya. Jen. Soalnya dia nggak sadarkan diri. Ya udah gue jemput dong, sama Ali tadi gue jemput. Terus abis itu kita langsung ke rumah sakit dan ternyata di bagian perutnya itu sobek dan diharuskan dioperasi. Nah selama dioperasi berlangsung itu kita gue telepon lagi ke DSG, gue mastiin apakah itu bener acting. Dia bilang iya. Terus gue tanya pesan apa yang disampaikan. Mungkin kan kayak berpikir pasti dia ngasih ke DSG itu pasti sekiranya dia mengirim pesan gitu, tapi dari DSG dia nggak bilang apa-apa. Dia juga nggak mau bilang apa ya, nggak mau salah ngomong, coba tanya ke Actin aja langsung. Oke, dari situ kita jalan ke Actin, kita tungguin lama di sana. Dia di sana nggak ada mereka, tapi ada mobil-mobilnya. Kita lama itu, gua Uji Luis, pokoknya rame, kita ke Actin. Terus setelah gue dikabarin operasinya selesai, ke rumah sakit lagi. Nah di situ Siu sempet sadarin diri. Nah dia ngobrol sama Flip. Nah itu dia nyebutin nama. Gue nggak dengar jelas, tapi mungkin Flip dengar karena Flip dekat sama motel Siu tadi. Sekarang ya Flipnya lu udah bisa ngomong belum Flip? Sebelumnya, kalau gak bisa ya kita text time dulu aja. Itu kan tadi point of view pertama dari Jana udah dapet. Oke, kalau dari lu Flip? Ciu cuma titip cari yang namanya Alabama. Gue tahu siapa Alabama, dia part of 18. Gue nggak tahu dia hubungan apa sama semua kejadian ini. Intinya cuma nama itu Alabama. Oke, berarti last word-nya Ciu adalah cari yang namanya Alabama. Ya kan, kalau bisa kita anakin ke bawah kan, cari Alabama ini, apakah Alabama ini adalah orang yang tahu dibalik kenapa dia seperti itu, ya kan? Mungkin karena Ciu gak bisa berbicara banyak, akhirnya dia menyebutkan satu nama yang dimana mungkin anak-anak bisa ngekorek sesuatu dari nama yang disebut sama Ciu. Berarti ada kemungkinan, apakah Alabama ini adalah orang yang menyaksikan kenapa dia seperti itu, atau mungkin malah justru Alabama ini adalah pelakunya. Itu yang kita bisa pikirin adalah dua hal tersebut ya menurut gue. Jadi key point-nya, kalau misalkan emang Alabama ini orang mana, ternyata orang 18, ya mau gak mau hal yang harus kita lakukan adalah ya udah langsung straight to the point. Ini menurutku udah key point paling jelas banget tanpa kita harus bersandiwara dengan dobrak nanya ABC sampai Z. Betul. Timbang kayak gitu kita langsung aja apa yang keluar dari mulut Ciu, apa dia bilang apapun yang terjadi, cari orang nama Alabama, ya udah kita cari. Ya kan? Yep. Kita nggak ada ini kan, nggak ada no idea kan si Alabama ini dari geng mana. Itu Actin. Oh itu 18. Alabama itu nama ya? Nama orang yang nama orang kayak nama street anjing. Ciu naksir banget. Dia cuma cerita Alabama itu ke gua. Mungkin Alabama tahu gitu. Mungkin. Kalau dari DSD juga. Jadi seluruh anak Actin itu datang buat bawa Siu ke HUT DSG. Itu semua. Ada Oli juga. Rame mereka datang. Rame. Jadi datang bawain badannya Ciu yang udah pingsan ke hutnya Dobrak buat nyuruh Dobrak nyampein ke anak For Blood gitu. Iya. Kenapa harus gitu ya? Itu bingung, gue bingung. Bentar. Tapi bingungnya lagi, permasalahan
scene ini ngebakar HUT 18 kenapa Gane tahu ya? Nah, Itu. karena emang dari awal kan lu lupa ceritanya. Gimana Apa? cerita? Emang habis bakar itu si Gane diajak ngobrol sama Sin dan dia bilang dengan terang-terangan kalau dia nggak suka sama Oli bakar HUT-nya, jadi of course Gane tahu dan gue saksinya karena ngobrolnya di gerbang Cayo. Bahaya juga ya. Nah ini kadang orang terlalu terang-terangan ke orang lain gitu loh. Jadi gini guys, mungkin sekarang lagi apa ya? Lagi nggak bagus lah ya situasinya. Jadi better kalian kalau kemana-mana jangan sendiri deh. At least ditemenin 1 orang, 1 atau 2 orang. Buat make sure aja kalian nggak apa-apa dan ada saksi matanya lah kalau memang nanti sesuatu terjadi di jalan. Pokoknya jangan sendiri aja. Gue nggak pengen nantinya ke depannya ada gimana-gimana lagi. Oke.